RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 11, a neu 28 pan 30 ciang. Vangik pua-ah a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol kisuanin ka kiangah hong kisin un. Bang hang hiam cih leh keimah in a lungnem le a kingiamkhiat ka hi hi. Na khate un tawldamna a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ka hakkol nuamin ka van zong a zaang hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzi nu le pa, u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 11, a neu 28 pan 30na ciang ahi hi. Hih sungah nahsem in vangik pua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi, cih Topa Jesu ii kammalte ngaihsun ni. Ka kiangah hong pai ta un, cih kammal in ah Topa Jesu in ah ei hong itna, hong ngaina, hong lakna ahi hi. Hih leitungah a nungta khempeuh in lungsim gimna, lungkhamnate a tawm a tam kinei ciat hi. Bang hang hih lungsim gimnate, lungkhamnate nei i hi hiam cih leh, eite nungta lai, nuntakna i neih lai hang ahi hi. Hih dan lunggimna, lungkhamna, dahna, kahna a nei lo, a khansa thei lote pen a mi bang lote hi kici thei hi. Hih lungsim gimna, lungkhamnate pan lungnopna, tawldamnate a suak theih nading lampi om hi. Tua pen Topa Jesu kiang paina ahi hi. Topa Jesu kiangah ki-apna zong ahi hi. Topa Jesu in i vangikte a vekpi-in hong laksak mang ding cihna hi lo zaw-in, Topa Jesu tawh pangkhawm leng i vangikte hong zang zaw ding hi cihna hi zaw hi. Ka kiangah hong pai ta un, a cipa kiangah i pai takpi hiam? Come to me, ka kiangah hong pai un. Honpa, Gunpa, Topa Jesu in nang le kei hong sam hi. Tulaitak i leitungah gambuaina, minam sung buaina, khuahunte hoih lohna hangin ah pumpi langah a lungkham mi tampi, a lunggim mi tampi kiom hi. Tua mah bangin zong kha langah lungsim cidam lo mi tampi om hi. Eite in tuate koi danin ah i huh theih ding hiam? Topa Jesu kiangah paisak ni. Topa Jesu ii thute amahte kiangah tangko ni. Topa Jesu in hong it a, a lungkhamte, vangik pua a lungkhamte kei kiang hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, a cih kammal. Hih Topa Jesu hong piak ding tawldamna, hih leitung piak tawldamnate tawh kibang lo hi. Pasian sungah om lehang lungnopna man taktak kingah hi cihna ahi hi. Ahi zongin ah tulai ei Khristiante pawlkhatte in ah Topa Jesu in ka kiang hong pai un ci napi in ah, eite in Topa Jesu kiangah pai loin i dam lo, i hatsak laitak hun ciangin eite khat veivei ciangin ah aisante kiangah a pai om hi. A thella auhlan siate kiangah a pai Khristiante kiom mawk hi. Ahih leh na khempeuh a piangsak Pasian i upna pen koi dan upna ahi hiam? Hih aisante, a thella auhlan siate, seisiate kiangah i paina in i pumpi cidamna ngah theih mah dih hi. Ahi zongin ah a thupi penpen ahi i kha ading supna suak zaw hi. Leitungah a nungta suak ding kuamah om lo i hih mah bangin eite in ah i pumpi deihna hangin i kha i supkhak loh nading, i suplawh loh nading tua thupi hi. Pumpi le kha cidamna hong pia thei Topa Jesuh in tuni nang le kei ka kiangah hong pai un ci hi. Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7na sungah thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh lo Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Lungnopna taktak Jesu Khristu sungah om hi. John a lian 14 a neu 27na sungah zong note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip loh lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un. Tulaitak i nuntakna, i lungkhamna, innkuan sungah i zi i ta hang, i nu le i pa hang, i pawlpi sungah i siate hang, hong ukte hang kilungkham thei hi. Ahi zongin ah tua lungkhamnate in ah eite in ah kha thu lang tawh, Pasian thu tawh eite in tawldamna kingah zo hi cih pen phawk den ni. Eite in ah Pasian thu tawh kilehbulhin Topa Jesu kiangah pai loin eimah i leitung lungsim deihna tawh nate i vaihawm ciangin ah leitung lungkhamna bek tham lo i kha langah zong dam lohnate kingah semsem hi. Tua hang pumpi cidamna, kha cidamna i ngah nop takpi leh Topa Jesu kiang mah zuan ciat ni. Late 55 a neu 22 sungah Topa tungah na vangik ngah in, amah in hong huh ding hi. Amah in mi thumante kilingsak ngei lo ding hi, na ci hi. I lungkhamnate Pasian kiangah pulak ni. Peter masa a lian 5 a neu 7. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh ama kiangah tunpih un, na ci lai ahi. Tuni i zak hih Lai Siangthote tungtawnin leitung i nuntak sung teng bangbang i thuak zongin ah Pasian kiang mah ap ni. Tua hileh lungnopna man taktak hih leitung bek tham lo, ni khat ni ciang vangam ah zong tawldamna kingah ding hi. Topa Jesu in vangik pua a gim mite kei kiang hong pai un cih kammal eite in zong i nuntakpih ding. I kim i pam a om, nek le dawn ding nei lo, a lungkham mite, galtaite, a kilem lo mite ka kiangah hong pai un ci-in eite in zong i sap thei ding a, lungnopna a pia thei dingte i hih ding Pasian in nang le kei hong deih hi. Mite hawlkhiatna, mite neu etna, neu muhnate hi lo zaw in ah, mi khempeuh tawh kigawm thei in, mi khempeuh ka kiang hong pai in cih Topa Jesu kammal eite in zong i nuntakna i zak zawh nadingin khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Lian le tang aw ngaihsun dih ni, i tun le zuang it manin, tun khua sawtin hong pua in hong kem. I mintang zong hong lo ngam lo, kam khum tak le aw nem tak tawh, bawi aw, bawi aw, ci-in hong sam ngeungeu. Ngaihsun pah dih ni aw, lian le tangte, i tun le zuang hong it lai. sapna le i sapna, kua a kum zaw, kua a khauh zaw. Gual tawh tan bang kimna dingin siansin thu tawh hong pan ta a, pilna siamna hong sinsak lailai. Banzal zatsuan in hong lenin thu hong ngetsak, thupha hong piak, i tun le zua an bang i cian ni. Ngaihsun pha ding ni aw hiam le tangte i tun le zua hong itna. Na kha in na zak ciaiciai, hong sapna le i sapna, kua a kum zaw, kua a khauh zaw. Zi le ta na nei ciangin mawh simmawh bawlin pampai ken aw, i tun le zua thu dong khial ken aw. A teh ciangin khoi in vakin a kha sia nang kampau ken aw, sim leitungah i Pasian ahi. Ngaihsun pha ding ni aw hiam le tangte i tun le zua hong itna. Na kha in na zak ciaiciai, hong sapna le i sapna, kua a kum zaw, kua a khauh zaw. Ngaihsun pha ding ni aw hiam le tangte i tun le zua hong itna. Na kha in na zak ciaiciai, hong sapna le i sapna, kua a kum zaw, kua a khauh zaw. Kua a kum zaw, kua a khauh zaw. Tu-in ah Pasian thusinna thulu tawh thugenna Sia Kang Lian tung pan ngai ni. Christmas hanthotna sakramentu thu. Zogam leitang tungah a teng Zomi kong it nu le pa, ute naute le muntuam gamtuamah a om Zomi kong it nu le pa, ute naute aw, i Topa Jesu in Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding hi, kong pia ding hi ci-in nungzuipite tungah a gen mah bangin lungnopna le kilemna, ki-itna, kipumkhatna, kiniamkhiatna, gualzawhna, hansanna, vantung gam nuampi i tun theihna dingin letsong in a hong piak khong siangthosak thei hehpihna thupha, Kha Siangtho sanna sakramentu thu kikupkhop ding le holim dingin keimah Sia Michael Kang Lian in kong teelkhia hi. Hih bangin Kha Siangtho thu holim theihna hun hoih hun nuam hong pia Kha Siangtho Pasian tungah a masa in lungdam ko in a min siangtho phat masa hang. Sawltak Lai Siangtho a khan lian 2 a neu 1 pan 4. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu thu a um mi khempeuh mun khatah hong kikaikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang hong piang a, amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi, na ci pah hi. Kha Siangtho in ah kamtuam pen a kithei lo kammal ci loin minam dangte pau tawh a pau theisak hi, na ci pah hi. I Topa Jesu in nungzuipite tungah muta Kha Siangtho na sang un. John a khan lian 20 a neu 21 ci-in Kha Siangtho a piak mah bangin Pentecost ni a kipan Kha Siangtho hong neih uh ciangin launa linnate bei-in lungdamna tawh kidimin hangsan takin itna Pasian gam, itna Pasian gam sungah Kha Siangtho hangin ki-itin mawhnate khat le khat kimaisakin kilemin pumkhat suakin hangsan takin ah lungdamna thuman thutak hong tangkokhia in hong hilhkhia ziahziah ta uh hi. Kha Siangtho hangin ah Greek mi, Judah mi, Gentile mi, mivom mikang, sila sila lo cih kideidanna om nawn loin, thuzui thu-um mi khempeuh a lungsim uh le a ngaihsutnate uh kikhat uh a, kuamah in kei neihsa tuam ci loin a neihsa khempeuh gawm uh a, sawltakte in Topa Jesu vangliatna tawh a thawhkikna thu hilhin teci pang uh a, amaute nisimin kibehlap ziahziah hi, na ci pah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho hangin kideidanna, kimuhdahna bei a, kideidanna om nawn loin Gentile mi, Greek mi ci om loin ah, Gentile mite le Israel mite, Judah mite le minam tuamtuamte Khristian pawlpi sungah suakin Khristian pawlpi Pasian gam sungah pumkhat na suak uh hi. Lungdamna thu Jerusalem kimte le Samaria gam sungte, Galilee gam sungte ah hong kizel a, Samaria mite in lungdamna thu umin a sankhitna thu Jerusalem ah a om sawltakte in a zak uh ciangin amaute kiangah Peter le John paisak uh hi. Amaute a tun uh ciangin tua lai-a om thu-um mite in Kha Siangtho a ngahna dingun thu ngetsak uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute pen Topa Jesu min tawh a kituisawp, a kituiphum pan hi bek uh a, amaute khat bekin Kha Siangtho ngah nai lo uh hi. Peter le John in amaute lutungah a khut uh a ngak khit ciangin Kha Siangtho ngah pan uh hi. Nungzuipi Petru, Peter le John te zaluah amaute tung panin a khutngakna tawh siampi za a ngah siampi lian pen bishopte, siampite in tuisawpna a ngah khinsa mite Kha Siangtho ngahin Kha Siangtho tawh kidimin lungdam tak le hangsan takin Pasian gam ading na semin lungdamna thu a tangko theih det nangin Khrisma hanthotna ci-in Kha Siangtho piakna nei uh hi. Hih pen thuman thutak lampi man nungzuipite tawtsa, Jesu sialsa lampi man a tawnte in Khrisma hanthotnate, Jesu sialsa lampi man a tawnte in Khristian masate up bangin umin sansa lungdamna thu i zuihna ah hihte Kha Siangtho hong makaihna tawh i thei hi. Hih pen thuman thutak lampi man nungzuipite tawtsa, Jesu sialsa lampi man a tawnte Khristian masate up bangin umin sansa lungdamna thu i zuihna ahihna thu Kha Siangtho hong makaihna tawh i kitheisak nuam mahmah hi. Kha Siangtho pen ki-itna le kilemna, kipumkhatna hi. Pentecost ni Kha Siangtho a ngah Khristian masate nuntakzia Lai Siangtho tungtawnin i muh ciangin itna laikhak 14te sungah mi siangtho Paul uh in Korintu mite a laikhak masa a khan lian 1 a neu 10 pan 15 sungah Jesu Khristu phelsuah sawm in pawlkhi khenkhat sawmin a om uh ciangin Kha Siangtho in sawltak Paul tungtawnin kilemin pumkhat na suaksak kik hi. Efesa pawlpi kilem loin pawl kikhen khap sawma ngaihsutna kibang lo, upna kibang loin pawl a kikhen khap sawm uh ciangin mi siangtho Paul uh in ngaihsutna kibang lo, lametna kibang lo ding ci loin ah pawlpi kikhen loin pumkhat a suah nadingin Kha Siangtho makaihna tawh na genin pumkhat na suaksak kik hi. Efesa Lai Siangtho a khan lian 4 a neu 3 pan 5, Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin eite khempeuh pumkhat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuisawmna khat bek mah a zangkhawm i hi, na ci hi. Pentecost Kha Siangtho a nei Khristian taktakte pen leitung mun khempeuh ah Pasian khat, tuisawmna khat, pawlpi khat, Kha Siangtho khat bek neikhawmin Pentecost ni pan tuni dong leitung mun khempeuh ah Jesu pumpi, siangtho pumpi sungah pumkhat suak hi, ute naute aw. Kha Siangtho in hong lungdamsakin, hong lungnuamsak a, hong lawpsakin, hong hangsansakin, Pasian hong piak thuphate hong phawksakin, Pasian hong piak thuphate hong theisakin hong piakhia zosak hi cih kitel mahmah hi. Korintu nihna a khan lian 1 a neu 22, amah in eite pen ama ahihna ciaptehna eite tungah hong bawl a, ama ahihna le eite tungah hong piak ding thuphate hong pia nakpi ding cih a kitel nadingin i lungsim sungah a Kha Siangtho hong mapiak hi, na ci pah hi. Tuisawmna i san phetin vangliatna nasiatakin piangin siampite in i taltang tungah Topa Jesu hong gupkhiatna singlamteh tawh ciaptehna hong bawl a, Pasian hong piak hehpihna thupha tampi takte simpha kikin ah hong phawksak kikin hong lungdamsakin hong lungnuamsak hi. Kha Siangtho hong phawksak a hong piak thuphate in Pasian in ah dik ding in ah man ngen loin hong piakte, dik ding huih hong piakna, pumpi kha cidamna hong piakna, zan ihmut nuamin hong ihmutsakin i khanlawh ciang hopihin zingsang phalvak khuavak pha tawh hong khanglosak, i mitte hong vaksak siset in ah i muhnop i etnopte hong etsak theihna, khut le khe kimin hong ko in ah i ututna pai thei in ah i deihdeih i lak theih ziauziauna, tenna ding inn le lo, silh ding ten ding, nek le dawn hong piakna, i awte siang selsel in ah i ut bangbangin hong pau theihsak ziauziauna, i bilte hong vaksakin khuate za in ah a gingte i zak theihna, ta le nau hong pia in a kisam thupha hong pia in suan le khak hong piakna, nu le pa, pi le pu hong pia in tuni dong hong piakna thupha tampite hangin neihsa lamsa gannote sum le paite hong piakna, nisim naisim in Topa in hong cin hong kepnate hihte bek hi loin Pasian in ah hong it luat manin a hong piak thupha tampite simzawh ding le lungdam kohzawh ding hi lo hi. Nu le pa, ute naute aw, i nuntakna zong a kikawm nuntakna hi. Topa pen hong pia pa hi a, a la kik thei pa hi cih phawk lehang Pasian tungah i lungdam koh ding pen tam mahmah, tua pen Kha Siangtho in hong theisak hi. Kha Siangtho in hong theihsak ciangin hih ka neihsa sum le pai le an nek tui dawnte, gannote, na khempeuh, ngun le khamte Topa hong piak hi a, hih ka nuntakna pen Topa ahi a, Topa in ka nuntakna hong la leh hihte kei a dingin a mawkna pi vive a suak ding hi. Topa pen hong pia pa hi cihte i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin ah Topa lungdam mah sing, nong itna le nong piak thupha tampi takte hangin ci a, i lungsim, i pilna, i siamna, i hatna, i neihsate hong piakhiasak, hong lungdamsak Huhpa Kha Siangtho Pasian hi cih i phawk tawntung ding ka deih hi. Tua ahih manin ah lungdam kohna in thupha dawhna le thupha sanna hi cih thei in Topa tungah lungdam ko in, lawp in, Topa hong hehpihna thuphate sangin Topa hoihnate a sin tawntung Pasian tate i hih ding tuni in ah i kideihsak mahmah hi. Hong nei i Pasian a lungdamsak mi tampi takte adingin Abraham bangin ah thupha ahi tawntung dingin Kha Siangtho Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. Ta hen. Jesu si le sa tawh biakna in Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen.